Film èmolaè kalabân nampillaghi sèttong orèng binè' sè nyamana Marta, sè è dimma Marta rèya anèyat alakowa dhâddhi pembantu neng sala sèttongnga romana orèng soghi. Bân ta' abit saamponna Marta mèjhâ'â bel, kalowar sèttong orèng binè' sè anyama Bella. Tapè sè anè, tarètan, è dinna' Bella rèya cè' sennengnga akadhiyâ lakar Marta rèya ètè'-dântè'. Padahal sabellunna antarana Bella bân Marta rèya ta' toman atemmo. Sampè'-sampè', tarètan, è dinna' Marta kabingungan. Biyahe mo? Okay naman po. Natagalan ba? Bân jhughânan èkaonèngè bahwa ternyata Bella rèya coma neng-enneng wâ'-duwâ'ân bân lakèna sè anyama Baru. Akhèr, tarètan, è dinna' Marta pon èsambi alènglèng romana Bella, malè Marta rèya tao dâ' sadhâjâna posisi sè bâdâ è roma rèya, molaè dâri dâpor, jeddhing, sampè' dâ' halaman budina roma. Bân terakhir è dinna' Marta pon langsung èsambi dâ' kamarra, malè langsung istirahat ghâllu, ta' osa langsung alako. Bahkan sampè' è bâkto malem, Bella kabbhi sè nyèyappaghi kakanan. È dinna' Marta ta' bâghi alako ghâllu, soro adaptasi ghâllu, soro paperna salama samènggu. Dhâggi' bhuru mon ollè samènggu, Marta molaè alako. Bân ta' abit è dinna', tarètan, Baru molè dâri lakona. Bân akhèrra Baru pon langsung entar dâ' meja makan bân akennalan bân Marta. Baru langsung atanya latar belakangnga Marta, jhughânan Baru atanya Marta rèya andi' lakè apa enjâ', sè akhèrra Marta ajâwâb bahwa Marta rèya ghi' parabân. Tapè saampon ngaonèngè bahwa Marta ghi' parabân, è dinna' Baru bân Bella langsung masang ekspresi mowa sè mencurigakan. Sèngkat carèta, è kadhâggu'en tiba-tiba Bella entar dâ' kamarra Marta è dâlem kabâdâ'ân sè nangès, bân akhèrra terungkap bahwa ternyata Bella rèya mandul, tarètan, ta' bisa andi' ana'. Aon-taon apolong bân Baru pagghun ta' ghellem andi' ana' kèya. Bân neng arè jiyâ, tarètan, secara mengejutkan Bella mènta tolong dâ' Marta èsoro apolong tèdung bân Baru. Bahkan è dinna' Bella rè kèna mèrri'a pèssè sè cè' bânnya'an dâ' Marta, mon Marta ghellem apolong tèdung bân Baru. Saamponna èkèr-pèkkèr, akhèrra Marta pon ghellem, tarètan. Bân saamponna Marta ghellem, è dinna' Marta pon langsung èsambi dâ' sèttong kennengngan bân Bella. Sè è dimma kennengngan jiyâ akadhiyâ kennengngan ritual, ta' tao ritual apa. Sè pastèna è dinna' Marta langsung èbhi-jambhi, èca-bâcaè ta' tao maca apa bân Bella, ko' ta' ngartè kèya, tarètan. Tiba-tiba Marta bâdâ è kennengnga katèdungnga, bân mon koca'na Bella, tarètan, ternyata Marta rèya pingsan. Neng kasempadhân ajiyâ kèya, è dinna' Bella aberri' DP dâ' Marta sè bânnya'an 10 juta, mon jhânjhina èberri'na 100 juta. Bân saamponna ollè pèssè 10 juta jiyâ, tarètan, è dinna' Marta langsung kalowar entar dâ' sala sèttongnga diskotik kaangghuy mellè bhârâng terlarang. Sè ternyata, tarètan, Marta rèya pecandu narkoboy. Sèngkat carèta, akhèrra è dinna' Bella nyambi Marta dâ' kamarra kaangghuy èpapolong tèdung bân lakèna. Tapè sabellunna adegan jhâ' panjhân èmolaè, è dinna' Baru bân Marta ètotobhin matana. Sampè' akhèrra adegan jhâ' panjhâ'ân pon kadhâddhiyân. Saamponna ngalakonè parkara jhâ' panjhâ'ân, è dinna' Marta pon langsung abâli dâ' kamarra bân langsung ngangghuy bhârâng terlarang alias narkoboy. Sèngkat carèta, è kadhâggu'en Marta èberri' jhâmo bân Bella sè koca'na ajiyâ jhâmo untuk masuburan malè lekkas ngandung. Bân saamponna ngènom jhâmo jiyâ, Marta abâli dâ' kamarra bân tiba-tiba bâdâ orèng lakè' sè nelpon sè nyamana Carlos, sè ternyata Carlos jiyâ, tarètan, lakèna Marta. Dhâddhi Marta rè pè-apè dâ' Bella bahwa Marta ghi' ta' alakè. Sè akhèrra Marta pon langsung katemmon bân Carlos bân ngalakonè parkara jhâ'-panjhâ'ân. Tapè ternyata Marta ètemmo bân Bella bahwa Marta rèya berhubungan bân rèng lakè' laèn, sè akhèrra è dinna' Marta èpaksa atobhât bân Bella. Bânnè ghun coma èsoro atobhât, tapè èsèksa, tarètan, èsèksa neng kennengngan ritual rowa. Sampè' akhèrra è dinna' Marta pun kasakè'an kalowar dârâ kabbhi dâri cèthagghâ. Jhughânan ta' cokop neng jiyâ, sambi èpeccot, tarètan, ta' tao maksoddhâ rèya apa. Engko' padâ ta' ngartè. Sèngkat carèta, è kadhâggu'ung akhèrra Marta pun ampon positif ngandung, tarètan, bân akhèrra è bâkto malem ketika makan malam bersama, Marta pun ngabâlâ dâ' Baro jhughânan dâ' Bella bahwa Marta la ngandung. Akhèrra è dinna' Bella bân Baro cè' sennengnga, tarètan. Bân saampon ngataowè bahwa Marta rè ngandung, tiba-tiba è dinna' Bella madhâteng sadhâjâna ca-kancana kaangghuy ngalaksana'aghi ritual. Ritual aliran sesat akadhiyâ bahwa ngandung kalabân cara nga' jiyâ, ajiyâ ampon la biyasa neng kalangan para pangèkot rèya. Bân ternyata, tarètan, Bella rèya sala sèttongnga pamimpin aliran sesat rèya. Sèngkat carèta, akhèrra tabung Bella la rajâ, tarètan, bân neng arè jiyâ kèya è dinna' Baro bân Bella teppa'na nèngghu berita tentang kasus pembunuhan. Sedhengan neng kamar è dinna' Marta kaèlangan HP-na, bahkan sampè' èsak-soksak kabbhi pagghun ta' ètemmo kèya HP-na. Akhèrra è dinna' Marta pun langsung atanya dâ' Bella, tapè Bella ta' tao, tarètan, padahal neng roma jiyâ coma lo'-tello'an, tadâ' orèng laèn polè. Akhèrra Marta andi' kacurigaan dâ' Bella. Marta pun curiga bâdâ sè ètop-totobhin bân Bella. Akhèrra dinna' Marta pun motossaghi kaangghuy buru dâri roma jiyâ. Marta pun langsung akès-rèngkessân dâ' kalambhina. È bâkto malem, tarètan, Marta pun on-laonan kalowar dâri kamarra, kalowar dâri roma jiyâ kaangghuy buruwâ. Tapè sayang seribu sayang, saamponna la dâpa' neng pintu gerbang, ternyata gerbang jiyâ marè èkonci. Bân akhèrra terungkap, tarètan, saamponna Baro bân Bella nèngghu berita tentang masalah kasus pembunuhan. Ternyata korban pembunuhan jiyâ nyamana Marta kèya. Akhèrra Baro pun anèyat nelpon polisi, tapè èlang-lang bân Bella, karna Bella rèya ghi' èman dâ' bhâji' sè èkandung bân Marta. Akhèrra malè Marta rèya ta' buru, malè Marta ta' cem-macem. È dinna' Bella bân Baro pun langsung ngala' HP-na Marta jhughânan dâ' alat-alat narkobâ Marta. Abâli polè dâ' Bella sè gagal buru dâri roma jiyâ, è dinna' tarètan Marta pun entar dâ' Baro bân Bella sè teppa'na bâdâ neng kennengngan ritual. Bân akhèrra terungkap kèya, tarètan, ternyata Bella la tao bahwa pelaku pembunuhan sè ri'-bâri'na bâdâ è berita rowa ajiyâ lakona Marta, tarètan. Akhèrra kilas balik pun ècarèta'aghi bahwa neng sèttong arè Marta bân Carlos jiyâ entar dâ' romana kaka'na bân ternyata nyama aslina Marta ajiyâ Gina, sedhengan Marta ajiyâ nyamana kaka'na. È dinna', tarètan, Marta rèya ta' senneng sakalè dâ' Carlos amarghâ Carlos rèya sè menjerumuskan Gina dâ' parkara-parkara ta' bhâghus akadhiyâ dhâddhi pecandu narkoboy. Akhèrra, tarètan, è sèttong arè, è dinna' Carlos ta' tao terima kasih dâ' Marta, marè èpaneng-neng è romana, èbâghi ngènep è romana. È dinna' Carlos pas kèng co-ngoco Marta amarghâ Marta rèya cè' lempona. Akhèr, tarètan, Marta pun emosi sampè'-sampè' makalowar todi' sè èara'aghi dâ' mowana Carlos. Bân è dinna', tarètan, Marta ngèna Carlos bahwa Carlos rèya rèng lakè' ta' bhendher sè nyambi parkara buruk, pangaruh buruk dâ' alè'na. Akhèr Carlos pun emosi sampè'-sampè' Marta èpatè'è bân Carlos, tarètan. È dinna' Gina sè berusaha lang-lang ta' bisa pa-apa. Bân sakèng tako'na, tarètan, akhèrra è dinna' Gina pun langsung nyeloksak dâ' rèng-bhârângnga Marta, bân ternyata terungkap bahwa Marta rèya alamar alako dhâddhi pembantu è romana Bella. Kaangghuy nyarè tempat persembunyian, akhèrra Gina pun pè-apè dhâddhi Marta bân langsung aghântè'è posisina Marta dhâddhi pembantu è romana Bella. Saamponna kabhendherrân jâ terungkap, tarètan, amarghâ Gina rè tako' èlaporraghi dâ' polisi, akhèrra Gina pun langsung alabân makè dung-ngandung rajâ. È dinna' Gina berhasil matè'è Baro. Bahkan è dinna' Bella pun ta' sempet alabân kèya bân èpatè'è kèya, tarètan, bân Gina. Neng akhèr film kalabân kabâdâ'ân sè beddhâk dârâ kabbhi, è dinna' Gina pun langsung entar dâ' unit gawat darurat alias entar dâ' ma sakè', tarètan, bân ternyata neng malem jiyâ Gina pun rembi'. Bân akhèrra film pun tamat.